Tua hi tuition khung khen uvin. Goto ho la kache diu hin. Iti la sa sa ra hi goto sa dan le. Hiche hi gave uvin lang, Athibung khopi sung ahin, hiche lai, Athibung khopi pam jep jep ma hi. Naote ho toh, goto ka hol diu ahin, tua hi Memorial Park ka phah lai tau ahin. Kei in a kona iche le chu. Bazar sung sese jong kiho pa teitei teng le hiche hi Singsung Ngaicheng Memorial Park ahi, gave ute. Lha lang ta goto ho la kache got ma hi le chu ka gol le ta hung kimuto hon keini kimuto nang chap jong te. After 2, 3 months la chi sa ma. Kum 2000 jou ham a hung kimuto hon tuni hi bazar ni jong ga kin lai se na hi. Kei hi bazar sung lai tah hin left langa khu kum suh ding kei. Amun jong kalhung deh chet tau jong gave uvin lang, ti tabang gammang lah ho a kahin sut diu hin. Gosetoi gotang ho bou kimun lai e, gahet ding khat chu. Na chang sa jong khat kahin mu tauve, gave uvin guys. Thim tah in khong. Kache gei jeh uva kihom a hi tua hi thim a hi. Na chang sa khat kahin mu uvin, kahin botdoh pan uvin. Ban kahin ho be kit nalai diu. Ani channa a kahin mu u hi hiche gave uvin. Hoiya hoi jeng. Chai kisat. Che kiladoh. Chai kasat uva, che hi kaladoh. Asat pa gave uvin che. Abang ga kalsong be kit uvin kating. Pathen vat theng u lai ho chu. Ajol a vot ima ho jong um mai thei. Doctor chu basket dim chu imu tah uva ikile lou diu hetna uvam. Goto hol dan chu gave uvin lang tia khu kiphet ji ahin, nado ho, noi ho a bou khu akimu ji ji a. Thim mong thim thim ta, goto la kimu jou lou. Kahung kile doh kit uvin, gave uvin chu hoi jat hi kahin mu uve. Li kahin mu tan u e. Ban nei tan gave ute, ka goto mu ho sese chu. Jingkah teng le che hi. Vohsa gop toh tui tah a, me po a, chang al po a, san pe a kahin khon ding ahin. Hoi nam, phat kei chang gave tem vo. Goto min hi ti le kei nong kaha het them pon. Mi kadoh le le chule, ipi tu hi ti u tai o. Gotang tui hi eiti pi u hi. Atui pen hi eiti pi u gotang tui jong hi. Chu hi in kicho go le tu 100 man hi che. Tua hi tui tah a kahin khon hin tang gave uvin. San pe jeng. Ei Kuki thinglhang style mong mong a kakihon u hin. Mei kati kit u hin chu tui tah a kakihon u hin. Kakilhah ji uvin bul ma hon hi ti le.